Welcome to the fifth high-level meeting of African Constitutional and Supreme Court that is laying the foundation and the vision for the future concerning a sense of collaboration and coordination between the honorable judges of Egypt and honorable judges all over Africa discussing a vision for the future. Welcome to this important fifth high-level meeting. يأتي اجتماعكم اليوم في ظل ظروف غير عادية عمت دول العالم في أفريقيا مثل باقي دول العالم تواجه العديد من الصعوبات في التعامل مع تداعيات جائحة كورونا. من هنا فإن الوضع الراهن يحتم علينا التفكر والتدبر بصورة جماعية في كيفية التعامل مع التحديات الناشئة عن الجائحة من منظور قانوني ودستوري إلى جانب التحديات التقليدية الأخرى وعلى رأسها التعاون أجل مكافحة الإرهاب. وتتمثل أهم التحديات الناشئة عن جائحة كورونا في التوجه المتسارع وغير المسكوت نحو التحول الرقمي في مجتمعاتنا وعملية إصلاح وإعادة تأهيل نظم الرعاية الصحية وعملية التحول نحو الاقتصاد الأخضر، حيث يتطلب التعامل مع تلك المتغيرات تأملاً وتفكيراً عميقاً، وذلك لتأمين توافر البنية التحتية الدستورية العصرية القادرة على التعامل مع التحديات الناجمة عنها. In the name of God, the most gracious, excellencies, ladies and gentlemen, welcome to the fifth high-level meeting of the Chief Justice of the African Constitutional and Supreme Courts and Constitutional Council under the auspices of President Abdel Fattah al-Sisi. As we meet, we congratulate the Supreme Constitutional Court of Egypt on the keenness to bring together African judicial bodies to meet and to keep up with the challenges affecting the fast-changing world. So, dear honorable guests, welcome to the mother of the world. Welcome to Egypt, the cradle of civilization. African countries are dealing today with the repercussions of COVID-19 pandemic, and this meeting is definitely bringing experts today together to work collectively in order to set the joint constitutional rules to support the visions. Today, the participants are benefiting from the judicial platform that was launched in the previous meetings for the benefit of Africa. إنها لحظة تاريخية يأتيه لها الزمان أن يجتمع رؤساء المحاكم والمجالس الدستورية والمحاكم العليا الإفريقية برعاية فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، فله الشكر على تفضله بوضع هذا الاجتماع تحت رعايته، وهذا يعطي دفعة قوية لهذا الاجتماع. يسعدنا ويشرفنا على هامش هذا الاجتماع الهام أن يكون معنا معالي المستشار سعيد مرعي رئيس المحكمة الدستورية العليا. بنتشرف بمعاليك وخالص التهنئة الحقيقة، لأن احنا بنعتبر أن وجود هذا المؤتمر وهذا الاجتماع الهام بهذه الاستمرارية على أرض مصر هو نجاح الحقيقة لنا كلنا وللمنظومة بأكملها. فبنهني معاليك وتكلمنا أكتر عن المؤتمر السنة دي إزاي بيختلف عن المؤتمرات السابقة. أولا قبل ما أتكلم في المؤتمر، أهلا بكم في هذه القاعة ومرحبا بكم في هذا المؤتمر، وأنتم شرفتم المحكمة الدستورية العليا وشرفتم هذا المؤتمر. أما بالنسبة لاختلاف هذا المؤتمر أو هذا الاجتماع عن الاجتماعات الأخرى،
هو ما فيش اختلاف كتير، ولكن في قاسم مشترك. هي موضوعات بحثت في الاجتماعات الماضية الاجتماعات الأربعة الماضية، ويتم استكمال بحثها في هذا المؤتمر أو هذا الاجتماع الخامس. وأيضا هناك موضوعات أخرى تمثل تحديات أمام القضاء الدستوري الإفريقي، فهي سوف يتم بحثها في لجان العمل وفي إنجاز التعبير في ورش العمل في هذا المؤتمر. من هذه التحديات مواجهة جائحة كورونا والآثار التي ترتبت على جائحة كورونا. ثانيا مواجهة الإرهاب وبحث كيفية مواجهة الإرهاب والآثار المدمرة للإرهاب الأسود الذي يأتي على كل ما يتم تحقيقه من تنمية بشرية وتنمية تحتية وتنمية فوقية. الإرهاب يأكل الأخضر واليابس. توجيهات فخامة الرئيس الحقيقة في التضافر ما بين مصر وإفريقيا والرؤى في للمستقبل الحقيقة كانت مهمة جدا، وكانت دفعة زي ما شفنا في الفيلم التسجيلي اللي اتعرض النهاردة أمام ضيوف مصر الكرام. أولا من هذا المنبر أتوجه بالشكر لفخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي الذي تفضل ووضع هذا المؤتمر تحت رعاية فخامته. كذلك أتوجه بالشكر للحكومة المصرية التي لم تبخل على المحكمة الدستورية العليا بأي دعم أيما كان هذا الدعم لإنجاح هذا المؤتمر. الرئيس عبد الفتاح السيسي يولي اهتماما كبيرا بالاجتماع الخامس لرؤساء المحاكم والمجالس الدستورية الإفريقية، وأشار فخامته إلى ضرورة بحث هذه المسائل والوصول فيها إلى نتائج، وذلك كله لمصلحة المواطن الإفريقي ومصلحة إفريقيا بأسرها. هو الاجتماع الخامس رفيع المستوى للمحاكم العليا والمحاكم والمجالس الدستورية الإفريقية ينعقد في القاهرة على التوالي لبحث التحديات التي تواجه القضاء الدستوري الإفريقي في القاهرة وبحث الموضوعات المتعلقة بهذه التحديات. هذا المحفل الذي نشرف دائما بأن نلتقي في رحابه، وكل عام نتطلع ونرنو إلى العام الذي يليه حلقة من حلقات البحث والتواصل ما بين المحاكم والمجالس الدستورية، حيث نتدارس سويا كافة القضايا والأمور المتعلقة بالمحاكم والمجالس الدستورية الإفريقية. Continuing gathering at Cairo high-level meeting throughout the past 5 years have made us conscious of the great imperative for African countries to build a unified and harmonized legal environment suitable for underpinning and empowering their efforts for sustainable development, thereby unleashing the continent's potential in realizing a common prosperous future, one which gives Africa the international status it really deserves. Those efforts acquire special importance in light of persistent and entrenched threat to our countries. These threats require us to work together in order to overcome current crises and to develop resilience against future challenges. The handling of existing challenges requires, first, an understanding
of what they really mean and imply. And secondly, a determination to translate this understanding into the creation of flexible legal infrastructure, one which is capable of identifying and managing the different various aspects of these challenges in a manner that is practical, efficient, equitable, moral, and above all, conducive to the establishment and strengthening of the rule of law. On the sidelines of the high-level meeting of the Supreme Constitutional Court in Egypt, we're really honored to have with us Honorable Judge Dr. Adel Omar Sharif, Deputy Chief Justice of the Supreme Constitutional Court of Egypt. Dr. Adel, a congratulatory message to Your Excellency and to the Supreme Constitutional Court on holding this important gathering in the first place, bringing the honorable judges of Africa in order to see eye to eye with their Egyptian counterparts on how to move forward in the coming stage. So amidst the challenges of the pandemic, holding this conference or this meeting is in itself a story of success. Congratulations. Thank you very much. Thank you for being with us. Thank you for your continuing support and coverage for our activities. Thank you. Thank you. So how are we moving forward? How is the fifth high-level meeting different from its predecessors? Well, I mean, the meeting this year gives a message, a clear message, not only to the African judges, but to the entire world, that there is a determination from the judicial community of Africa to continue their discussion, elaboration on issues of common concern. And that's why, by showing this commitment, they have agreed to come to Egypt to their annual meeting that has been postponed for a few months due to the pandemic and the precaution that needed to be taken in advance before their arrival. And then they have come here. We've been really taking good care of them, and they are very disciplined, to be honest. We have been following a very specific protocol that we have developed in collaboration with the Ministry of Justice, Ministry of Health in Egypt. And under this protocol, there are certain measures that have to be observed every day. One of them is just really doing a daily PCR to make sure that everybody's clear and in good shape. And that's said as to the protocol. And within our discussions, we have a very specific agenda. And this agenda, what is unique about it is being inspired by the message sent by His Excellency President Abdel Fattah al-Sisi to this meeting or this conference. And the message was delivered at the preparatory meeting in February 2021, wherein he'd been focusing on specific challenges that affecting the entire world and Africa in particular. And these challenges are somehow relevant to the pandemic and the negative consequences that could be caused as a result of this pandemic. And those challenges have been articulated could be classified into two categories. One of them has to do with the terrorism that really affecting the entire world, and whenever you have terrorism, you can't really secure or guarantee that the society is going to be safe and stable. And therefore, it is one of the major challenges really affecting the entire community. Secondly, digital transformation. We've seen the need to develop our approach to digital transformation, especially at the time of coronavirus, wherein distancing, social distancing had to be observed, and other techniques have been developed in order to allow people to communicate and life goes on. So digital transformation represents a second challenge. Thirdly, His Excellency President Sisi also drew their attention to the need to restructuring health systems as to the pandemic time, simply because the new era requires us to develop, manufacture new vaccine, have them available to
to all segments of society, and those things should be done on equal basis without discriminating against any sector of the society or against any country that has no access to this vaccine. So restructuring health system really represent a new and very concerning challenge to African country. And fourthly, the challenge that has to do with greening the economy and decarbonization also is very much valid at this point of time, wherein the entire world has had now a new approach to production, and this approach is based on a clean and green economy basis. So you would have to follow these techniques and even develop new legislative and political infrastructure reflecting the new requirement under the age of climate change and age of really saving the entire world from a green perspective. So all these challenges really require us as a judicial community to work together to really crystallize or put in shape those new notions that we are going to follow in our dealing with these threats and challenges. يسعدني مشاركتكم باجتماعكم رفيع المستوى الذي ينعقد هذا العام للسنة الخامسة بالقاهرة، والذي تشرفت برئاسته في عامه الثالث إبان فقرة رئاستي للمحكمة الدستورية العليا المصرية، حيث مثل ذلك الاجتماع الثالث نقلة نوعية في مجال التعاون القضائي الأفريقي بإطلاق المنصة الرقمية التي تمثل الموقع الإلكتروني لشبكة المعلومات التي تربط بين المحاكم والمجالس الدستورية والعليا الأفريقية، استشرافاً لمستقبل علمي زاهر في مجال القضاء الأفريقي. اجتماع القاهرة رفيع المستوى لرؤساء المحاكم الدستورية والمحاكم العليا والمجالس الدستورية الأفريقية اليوم للعام الخامس على التوالي، ليقدم للقضاء الأفريقي بصفة عامة منصة فريدة يستطيع القضاء من خلالها تبادل الرأي والمشورة والنصيحة في جميع المسائل الشائكة ذات الاهتمام المشترك. واليوم يناقش المؤتمر العديد من التحديات التي تواجه ليس فقط القضاء الأفريقي ولكن القضاء على مستوى العالم فيما يتصل بقضايا الاستقرار والتنمية في مجتمعاتهم. ولعل أهم هذه الموضوعات التي نناقشها اليوم ظاهرة الإرهاب والتحول الرقمي والتحول إلى الاقتصاد الأخضر وتنظيم الرعاية الصحية وكذلك تطوير المنظومة التعليمية في المجتمعات المعاصرة. وبهذه المناسبة يقدم اجتماع إلى العالم رسائل متعددة، لعل أهمها موقف جمهورية مصر العربية وقيادتها الواعية بقيادة فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي في دعم التعاون مع دول القارة الأفريقية في مختلف المجالات وبصفة خاصة في مجال التنمية، واتحاد القضاء الأفريقي على كلمة واحدة وأن يسمح له صوت مسموع في المجتمعات الدولية، واستمرارية الحوار والتنسيق بيننا في جميع المسائل ذات الاهتمام المشترك. Congratulations to the Supreme Court of Egypt and this important fifth high-level meeting that came discussing a lot of important matters, namely combating terrorism, e-justice, and more throughout more than 2 days of hard work. Definitely we're looking forward to the fruitful recommendations and the fruitful results of this important gathering that is held amidst the challenges of COVID-19. However, always there is hope and a vision for the future.